Oh, break, break. Non puthot kachepate pon thuji lake Atur Kimi KSA unit. Lasi alanglitum sitame bangso amei along an kevangji pusi choningri ponlo. Atur Kimi KSA unit. Lapen alanglitum chepate pondetlo pulo tangte ward number 4 KSA unit. Alanglitum sitame. Labang tere ke simi bu, modong lu te. Nelitum Team Tiger ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom lapen ning angsam pajirlo. Team Tiger komatlo ma pulote, nelitum helo Team Tiger lo. Lapen Team Tiger keseng ajir dingpar pela pini pen chiklo an bak si dolang. Lasi nelitum Team Tiger ahin pen, a-team pen kamatha dam ke lapu helo. Ladak Diphu pen chenglok, Karbi Anglong, lapen Mophi Assam, lapen India, lapen pirthe adang sitame Team Tiger atum kopisi keklem ponji ma, akemak ponji ma, lapen itum keklem pon kangtung akam, nelitum non isi pen isi, isi pen isi nelitum klem pon pangchenglo, lapen nelitum klem pon bomlo. Lapen nelitum Team Tiger kemang pon lapen keklem pon abang ke lapu helo. Ladak itum non Karbi Anglong, Diphu sitame itum bang akhei ason ta kali, itum dukdet, lomdet, thekthedet, reredet, avedet akhei penang. Apotsi nelitum laso thekthedet, reredet lapen avedet akhei atum aphan kosonsi nelitum alangtum aphan kachela pon thekji ma, kachela pon thekji ma, alangtum kesung ahut, alangtum kesung un-e ahut, lapen ladak itum a-district, itum adim along kosonsi itum ning angsam kai pen kedo thekji ma, ning isi kedo thekji ma, kabuja buji ke pen kedo thekji ma, lapen lirseng labangso a-district, labangso adim adet kosonsi pinchong thekji ma pu nelitum akemang do, nelitum a-bylaws sitame non itum klangpo, tokbomlo. Lasi jasemet abang ke itum cherap seroi a-team si itum pinchonglo, lapen itum kacherap seroi pu ta koksilo, keso ke-un-e ahut sitame, pamane sodet un-e atum, avi akenang ahut sitame, itum avi sitame chipi atum aphan chesiklo, lapen komane cancer sodet, komane sodak akeso atum sitame, poisa isi ni pen sitame itum ahin pen pi pajir ponji pusi itum chingvailo lapen kapethek ponlo, lapen laso athaksi komane kecharli kangtung atum, kacharli bom atum, mene tangka poisa dorde cher ahut, poisa isi ni sitame itum kipi ponji aphansi itum mathadamlo, lapen Karbi Anglong along thekser thek reset atum, itum aphan kejapon atum, ipu sar ipi sar atum non kedolang atum, komane boidet ason, dukdet ason, ahem ave ason, arit ave ason, alongle ave atum aphan sitame nelitum Team Tiger ahin pen masap sup kacherap ponji aphan itum non matha ponlo. Athe itum akesar atum, alangli asomar atum ta cheora thekthe, lapen alanglitum asomar sitame amethang api apo aphan chelang thekthe atum aphan sitame, kopine atum aphan sitame old age home ason kim pen, latum aphan hem kim pen kepado kapethak, lapen poisa isi ni sitame kerap, lapen pe karom sitame non kangsam vangbomlo, Laso tame dopik arom kerap pon kipi pon kapejir ponji aphan itum chesiklo. Lapen apar sitame dopiklang scholarship sitame asap so pen sitame poisa isi nive sitame charli kangtung atum aphan kipidun thekji aphan tame nelitum dak charli ponbomlo. Lapen khei angbong lapen kaprek khei angbong kacharbo dodun ahut kachechok kachetheng lapen pupu kachelangse sitame itum peace aphan dak ning kangsam kedoji aphan, laso kachebok kacharbo along karjap doji aphan ta itum chesiklo. Lapen itum alam ke, itum alam heihui sitame kethekthe lapen kechokche dolang kapakeng ponji. Lasi hala dong sitame itum ahin pen Karbi alam along sitame kacherap doji aphan itum ning hanglo. Lapen laso thaksi itum non custom, itum a-custom, itum a-culture heihui ta itum ajahak kele damlo, kelele ta dolang, kepapleng ple ta dolang. Hala hui sitame itum asap sup kacharlidun pen itum tame kethan kipon lapen alangtum along kacherap kachuru mate culture ahin ta itum kachiklo, culture development aphan, traditional customs kosonsi chingkiver thekji ma, kosonsi dover thekji ma, lahei alam sitame phusar phisar atum pen kevang bon, laso traditional a-custom samokha along tame itum sa ongdunji, langdunji, cherapdunji, itum si kethek nei lapu kali, kere nei lapu kali, bonsitame itum sitame bidi sore pen, angtum pen lam pachechoi pen, lam chethan pen, lahai along sitame itum ke-ongdunji aphan ning hang. Pen laso thaksi dolang, ilitum Karbi Anglong jasemet Autonomous State alam sitame itum ningje nangkok titi, athe itum Team Tiger tame chesiklo, Autonomous State kehang asong dopiklo, chingrumre, isivet kali, hangjam dojam ason, lasi ladak tame nelitum la do-an asong atum aphan sitame arnisi bak chingki lin chethan linsi, dorapetsi, ingni rapetsi, labangso isivet a-platform kevan pen kosonsi labangso Autonomous State kapelongji ma abidi asore atovar lahai hui alam ta itum chingvaiji aphan ta ning hang chesiklo. Lapen apar sitame politically sitame, nelitum ke political party kali dei, non political party seta political party atum aphan sitame chingkiji, chethanji, chingvaiji, kosonsi itum a-district along, kosonsi itum methang adim along asap sup akenangsot akimi doji ma lahei alam ta nelitum keklem ponji ning hanglo. Lapen non mamat nelitum chesiklo, nelitum kadokave chinilo, Diphu Medical College and Hospital along athengno parking adim nelitum theklonglo, haladak thangnat ta ave, hadak langbung langplet gari motor ta damone, mune damone. Lasi halaso adim sitame nelitum Team Tiger pen already chingvailo, lapen hadak principal aphan tame nelitum lopilo, hadak nelitum chingkilo, nelitum non la puja, mate non la kene festival tangdetlo pote hadak nelitum sand gravel thokdampo, hum koi thongke bak, hadak nelitum paklam jirpo, hadak keso kepon kevan atum sitame, hadak attendance atum sitame, lapen gari motor kedam sitame joi kejoi vanji aphan, hadak nelitum laso sand gravel kethokji aphan sitame chesiklo. Pen apar sitame non dak itum Diphu town along mate itum theklonglo, itum dak public sanitation, mate itum dak latrine, bathroom kephing athai hadak ave. Itum rong rup pen kevang kesar atum sarpi atum hadak memen ahijang tung phing tung pusitame hadak alangtum barso phing namji ba hijang adim ave. Lasi dak public toilet sitame nelitum Team Tiger ahin pen nelitum hadak kekimji aphan chesik bomlo, matha bomlo. Lasi authority aphan sitame nelitum choningripo, jongsi government pen menmen amar grant ave pulote alangtum nelitum aphan dim nangpek nangpo, dim longsi longsi nelitum hadak public toilet sitame kekimji aphan chesiklo. Arlosomar atum aphan parumni, pinso osomar aphan parumni. Lasonsi nelitum non chingvai ponbom, lapen apar ta nelitum isi pen isi, isi pen isi nelitum lasonsi klem ponbompo, dam ponbompo, lapen rap ponbompo. Non hejong sitame nelitum hospital pensi vang, Diphu Medical College and Hospital pensi vang, hadak inut akorte abang cancer keso pen ajok avi pimo avedetlo, poisa avedetlo, amatsi nelitum methang dak avi pitekangsi nelitum non vanglo. Lason thaksi bongkam nangji pulo, ako.